bienvenidos a un nuevo video de Lidiana. Juegos, yo soy Lidia. Lidiana. Ángel. Hoy estamos en una casa en el campo. Vamos a enseñar lo que hay, ¿vale? Venga, chicos, seguidnos. Chicos, allí está el tobogán. Mirad lo que hay aquí. Una montaña. ¡Ay, qué bajo! ¡Chicos, mirad! A ver. Ahora. ¡Sienta! ¡Siéntate, corre! ¡Lloro! ¡Siéntate! Mira, mira. ¿Vamos a la gallina? Vamos a ver la gallina. Ahora vamos a ver la gallina. Chicos, vamos. Hola, chicos. ¿Os gusta la naturaleza? A nosotros nos encanta. Oye, esto está muy chulo. ¿Os gusta a vosotros la naturaleza? A mí me gusta mucho. ¿Sí? Sí. Muchos animales y es muy chulo. ¡Ay, qué chulo! Amiguito, qué chuli la calidad del caracol. Hola. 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 Nuestra granizón. Hola. ¿Dónde estáis? Muy arriba. Arriba. Vamos a comer. Sí que está bien. ¿Qué son, Lidia? Está fresquito. No está fresco. Está como plano. ¡Oh! ¡Oye ahí! ¿Eso qué es? ¿Son, Lidia? Son una luz. Mira, vení. Mira. Chicos, aquí está la vacía de bellota, mira. Vale, pero estas no valen porque están verdes. Ya que están marrones sí vale, claro. Aquí hay... Chicos, una bellota marrón, pero creo que lo voy a dejar. Mira, tiene ahí líquido. ¿Sí, vale? Vale. Sí. ¡Ya! ¡Pedazo de bellotarra! ¡Hola, qué hay! ¿Qué hay? ¡Cabra! ¡Vamos a verla!
¡Dino! Está chido el carro. A la torre de agua marina.
Chica, vamos, Ángel. Mira qué chula es. Hay gatos, hay gallos, hay perros, hay muchos animales. ¿Dónde, Diana? Hay muchos animales en la naturaleza. Amiguitos, ya estamos en casa. Bueno, es que hemos andado muchísimo ahí. Bueno, chicos, ya ha terminado nuestro fin de semana en la naturaleza. Os han gustado todos los animalitos que os hemos enseñado. Con uno. Ha sido un fin de semana estupendo. Hemos salido a ver los animales, hemos salido a un montón de sitios. No, hemos jugado con una perrita luna, lo hemos pasado súper bien con Ángel. A nosotros nos ha gustado muchísimo, espero que a vosotros también os haya gustado, porque a nosotros nos ha encantado. Bueno chicos, este es el vídeo de hoy. Si os ha gustado el vídeo, dadle un like y suscribir al canal. Y nos podéis seguir en Facebook y en Twitter. Compartirlo con vuestros amigos y darle al like. Y nuestros saluditos de hoy van para Saroña 89. ¡Un saludito, Saroña! Sobre todo me gusta mucho la pelita, los gatitos, la paloma y hay un montón de cosas. ¡Adiós! Y poner acá